Iya ku anggota dewan makanja teppana, tuli makanja tu lo masyarakat e. Cocok mo jaro. Cuman terkadang pakkita matatta Bapak Ibu, iya paniasa sogi tauwe, iya ku mattingka bolana, mega otona, mega parewana, mega warapparanna. Iyanatu ampai Abu Bakar As-Siddiq wettu mangngolona ko Nabitta nakkadana Abu Bakar, "Ya Rasulullah, iyagaro tau kaminang sogi megai ulawanna, mega perakna?" Nakkada Nabitta, "Tau kaminang sogi qalban syakiran, hatinya yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." De'ga jeni yusse baja sangadi, Pak, Bu. Yakku ilemma'ni ri kibburu, de'gaga cipiki, de'gaga paluang onroanna kecuali tanah, Bapak Ibu sekalian. Engka tu tau kasi, ammanreki canggoreng, ya dempara koli'na. De' titissengi makkada engka tu tau pattarima itu koli'na canggorengnge, iyanatu koli'na canggorengnge kasi nanre hadibulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tu tau, Bapak Ibu sekalian, engka tu anana, aniasso de' napaja messe kasi nyawana, nasaba masih butuh kasih sayang seorang ibu dan ayah, masih butuh kasih sayang keluarga, tapi de'gaga nakasi nappunna dibulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Bapak anggota dewan kita yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan pemerintah kecamatan, yang kami muliakan pemerintah setempat yang hadir, yang kami muliakan pewakaf pendiri masjid kita beserta jajaran keluarga yang hadir. Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan bagian pembangunan Pondok Pesantren As-Sa'diyah, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, wabil khusus ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, Bapak Ibu sekalian, yang disampaikan tadi ada beberapa dari keluarga besar pewakaf atau pendiri masjid kita yang kita sama-sama kirimkan suratul Fatihah. Mudah-mudahan alliolo nittaja kiri pintu surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jadi sedikit Bapak Ibu, kita berdoa dulu sebelum saya lanjut. Astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, kani makkeduai limatta, de'gaga akkatta sangadinna millo doangangi almarhum yekki almarhumah, ya Allah. Tempatkan di sisimu, ya Allah. Tempatkan dalam surgamu, ya Allah. Tapalappi-lappingi appalanna, e Puang, namaloang kibburu'na, namasiang kibburu'na, namaloang kibburu'na, namasiang kibburu'na. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, engka-engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tudang-tudangi sibawa Anas bin Malik. Iyaro Anas bin Malik termasuk suro teppe'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam riwayat hampir 10 tahun ikut dengan Rasulullah. Ri wettu tudang-tudanna Nabitta, naekkiya engka to pole makkutana. Makkedai pakkutanana to polewe, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Sehingga najawab Nabitta makkeda, "Aja na muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia na melo ipakama iye lino?" Aja na tuli mukkutanai gurutta Pak Imam, aja na tuli mukkutanai gurutta Pak Ustaz Mustari Mubarak. "Pak Ustaz, ita-ita kagare Pak Ustaz, siappakku mate." Pakkutanana Pak Ustaz, engka naga bokommu nami mate. Aja na tuli mukkutanai Pak Dewang, "Pak Dewang, appatta mupajokka-jokka lo Makassar?" Pakkutanana Pak Dewang, engka moga doimu namelo Makassar. Dalam artian, Bapak Ibu sekalian, engkata tudang-tudang ri lalenna iya wennie, bukan hanya sekedar kita hadiri maulid peringatan hari lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Tapi degaga me ifakabaru ri lalenna iya wennie kecuali teppe'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkeda ilalang akorangnge, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Sikanja-kanja bokong ipalisu matu tennia tallo. Ibu, meki tallo. Meki. Engka masigi konro makkelong-kelong. Alena malli tallo ko pasae. Alena torrakangngi tello'na, alena tobballoi tello'na, alena toppatamai masigie tello'na, lettu ilalang masigie alena mutokkekerei tello'na. Tapi degaga mai palisu kecuali teppe'na ri Puang Allahu Ta'ala. Iya ku to sogi na makanja teppe'na tabbangung masigie, pada-padanna Pak Haji. Namo mega doi'na Pak Haji, tapi ku de' napasibawai tappa, de' natabbangung masigie. Iya ku anggota dewan na makanja teppa'na, tuli makanja tu lo masyarakat e. Cocok mo jero. Alhamdulillah. Pantas terpilih tiga periode. Iya ku to kasiasi na makanja teppa'na, okko toni tu nyamanna to kasiasi. Cuman terkadang pakkita matatta Bapak Ibu, iya paniasa sogi tauwe, iya ku mattingka bolana, mega otona, mega parewana, mega warapparanna. Iyanatu ampai Abu Bakar As-Siddiq wettu mangngolona ko Nabitta nakkadana Abu Bakar, "Ya Rasulullah, iyagaro tau kaminang sogi megai ulawanna, mega pera'na?" Iyanagaro tau kaminang sogi megai ulawanna? Nakkada Nabitta, tau kaminang sogi qalban syakiran, hatinya yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namoni mega ulawanna, mega pera'na, tapi yakku tuli masussai pole ilalang. Na iya patu namakanja pole ilalang, yakku ipasibawai teppe, ipasibawai syukuru, ipasibawai Bapak Ibu sekalian, iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga anre-anrena pole ilalang atie, Pak Bu, kecuali zikkiri, teppa, sedekah, zakat, puasa, sempajang. Termasuk tudang-tudangatta ri lalenna iya wenni. Jadi itu tau kaminang sogi adalah qalban syakiran, hatita yang selalu bersyukur kepada Allah. Jadi yakku to mega ulawanna Ustaz, nalo bottingnge, tania to sogi, to sogi to. Saya tidak pernah larang ibu-ibu itu pakai ulaweng, silakan Bu, onronna memang. Yakku ibu-ibu melli galla 10 pake maneng lo bottingnge, Bu. Lima kanan, lima kiri. Pokona namode makati akkakkakko. Pa iya makkukue de'na nakkoe millaue, makko mani, ceppuai. Ini Bapak Ibu sekalian, tapi ye ku engka ibu-ibu pake ulaweng na de'na memang bisa fanne, curiga ka, Pak, wedding callo na pake itu. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, degaga mai fakabaru kecuali teppa. Walaupun sering diceritakan oleh para muballigh yang ada di Kabupaten Wajo ini, tapi malam ini saya ceritakan kembali Bapak Ibu sekalian, mengangkat satu kisah. Engka sahabatna Nabitta, muazin Rasulullah yang kita kenal dengan Bilal bin Rabah. Iyaro Bilal bin Rabah de'na makanja teppana, de'to na makanja, de'to na magaratta. Nekia kasiasi puppu. De'na magaratta, de'to na sogi. Ri wettunna Bilal bin Rabah ilemma stengngai okko punggawana, apa tamani sallang, nacciori Nabitta, legganrusu Bilal bin Rabah, laibba, laicalla, laifaddara-dara. Tapi degaga napuada Bilal bin Rabah, tuli Puang Allah Ta'ala mi nobbi. Yarega to makkada ilaleng bahasa Koranna, ahada, ciddimi Puang Allah Ta'ala. Makkeda punggawana, "Aja mutappu yatu, massuko, aja muaccori Muhammad." Tapi tuli mero napau Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala, gangkana cau tau calle Bilal bin Rabah. Coba kita buka dalam buku, dalam kitab, tabukke ko HP-ta. Bilal bin Rabah pernah diangkat menjadi gubernur. Yaku akkala me ipake, manengka to kasiasi mancaji gubernur. Bahkan dalam sejarah, Bilal bin Rabah pubene ana raja, ana raja liwa cantikna. Padahal dalam riwayat, Pak Bu, Bilal bin Rabah detto namagaratta. Iyaro Bilal bin Rabah koli'na, iyatona malotong, iyatona mabolong. Idi mani pikkiriki pekko ero. Tapi Bilal bin Rabah, pubene anak raja, liwa cantikna. Nakkadana masyarakatna, "Ya Bilal bin Rabah, tega kaminang manyameng musadding, ilantiki mancaji gubernur atau pubene raja, anak raja liwa cantikna?" Nakkada Bilal bin Rabah, "De'gaga pakkala nyamangngi wettukku icalla, natuli Puang Allah Ta'ala mi kobbi." Ini Bapak Ibu sekalian. De'gaga pakkala nyameng wettukku nakanna paccalla, wettukku leiyuji, natuli Puang Allah Ta'ala mi kobbi. "Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Iyaku Puang Allah Ta'ala mi makke darajatna cedde rupa tau, Pak, de'gaga tu mulle pasampung. Iyaku Puang Allah Ta'ala mi makke darajatna tauwe, namoniga me pasampukki, de to nullei. Tapi ku Puang Allah Ta'ala pasampungi cedde agaga, namoniga me makke darajatna, de to nullei. Nabitta apa yakkuragai me ibuno, Nabitta yakkuragai pekko carana supaya de napatottong iyaro kalimae. Apa dakwah pertama Rasulullah? "Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah." Irempami Nabitta, ilallumi Nabitta pada asujangangnge. Le paddara-dara Nabitta, le tomba Nabitta. Nakkeda namana rombonganna to kapere, "Aja mupatinrai tu, aja tuli mutappu tu la ilaha illallah." Egannaro e, igattung-gattung yase'na kabbae. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus menegakkan la ilaha illallah. Saya coba dulu ibu-ibu supaya de' namatinro. Ibu, accori ka buang. La ilaha illallah. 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 Tenang hati ta, Bu. Iyanatu ampe nakka Nabitta, tappu ye, yaku meko salama, tappu asenna Puang Allah Ta'ala. Yaku cakkalupai akkalangnge, makereng-kereng atie, tappu asenna Puang Allah Ta'ala. Saya Pak Dewang, satu ji tempatku biasa makereng-kereng nyawaku, yaku undang maccerama, ceramah maulid ji. Karena ada daerah itu kutempati, de'pa to menre maccerama, engkani panitia lalo yolona ustaz e bawa pante liwa loppona naleppa cama. Matte atikku makkeda bau, labani andalangnge. Taniaga roca asanna roca. Yalettopa pakua, pakapolsek, de'gaga yolona ustaz e tattamba rocana nyawaku. Ternyata Bapak Ibu sekalian, yaku maroca nyawae, makereng-kereng nyawae, de'gaga pabburana kecuali tappui asanna Puang Allah Ta'ala, tappui asanna Nabitta. Ampai lo ganrusu, lo peco atikku wattunna makereng-kereng. Aga kuppecokangi? Kuppecokangi istighfar. Astaghfirullahalazim, dodo pateppa'ku Puangku gara-gara pante loppo naloka mammaulu. Dodo patu tappataku gara-gara tallo natelo mammaulu. Iyatu talloe dua ra yellikko pasae, lerakangngi, nappa nipatamai laleng kamar, yobbi lakketta sipadduaki ganrusui. Pokona pura se, yambasi. Tapi engka to ibu-ibu podang makkeda, "Ustaz, beda memang iku tallo maulu." Kaka, aga bedana? Kada beda, Ustaz. Makkeda ka, degaga bedana. Cuman yang Bapak Ibu sekalian, yakku tallo maulu, magi niat dappai, apa engka asanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agi-agi na engka asanna Nabitta ko tu laleng, mesti tuli yaddappai tu Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman bapak-bapak yang pakai sarung pelan-pelan. Pangkatotu mala tellu na fatama laleng sarunna. Makkada barakka Fung Aji, barakka Fung Aji. Tuli menre gai, tuli fae. Hati-hati, inti naga barakkai fitah. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pada malam ini, Pak Bu, degaga mai pakabaru kecuali teppa telepon Allah Ta'ala. Ibu-ibu tadi mengatakan la ilaha illallah. Yang pada malam ini kita memperingati hari lahirnya Rasulullah, banyak salawat kepada Rasulullah. Marefe'ni nafuada pakkatobbae yase'na mimbartae. Jolo-jolo. Engka je bacana, ceramah 15 menit. Tania toga paccarama moli, Pung Aji. Oh, katobba. Iya, siapa tahu iya, berarti purani tu cappuni ceramah. Bapak Ibu sekalian, sering disampaikan setiap hari Jumat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Degaga mariolo massalawa kecuali Puang Allah Ta'ala, niakia malaikae. Degaga nobbi Puang Allahu Ta'ala kecuali to makanja tappa'na massalawa lo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Bu, dalam kitab Al-Barasanji yang sering dibacakan oleh gurutta Pak Imam, "Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Na iya surugae nasibawai pappenyamanna, upeppaha tau massalawae, tau mappassalamae, tau mappabbarakkae, massarifang ulukka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pada malam ini engkata maringarra lo Nabitta, termasuk salawat lo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga to malasa salawat. Maddegani matu ibu-ibu majelis taklim, nengka ibu-ibu majelis taklim de napaja massalawa, de tu namalasa salawa. Ikan ke carita tu, Bu, carita pangka-pangka iye, carita ladda-ladda, tanda carita riwayat. Ada ibu-ibu de napaja massalawa, pajani ustaz e maccarama, si massalawa-salawana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Makkeda sideppe nengka natawata Pung Aji, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Massu saliweng masigi nasappa sandala'na. Allahumma salli wa sallim. Agatta musappa Pung Aji sandalaku. Allahumma salli wa sallim. Madde'na lisu bolana makkada manengngi anggotana malasa salawani wita anggotae. Lettu bolana iduppai ko lakkenna nakkada lakkenna mekki manrewe Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Bapak Ibu makkere-kere lakkenna lari siseng lakkenna menre yase bola natimpa lamarinna la benena nale ciccinna benena kaminang maloponna dempar tama salo menite benena massalawa mupi guna sappe ciccinna. Akhirna Bapak Ibu sekalian laloni pabbalu balewe aggorani benena bajannana. Nakkada benena Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bale nakkalakkenna de pangaji napaja massalawa iye. Akhirna Bapak Ibu nallinna ero balewe tamani dappurangnge me'na pue dua tappa gora lakkenna aja muale sara balemu tubu lanye cicci andalammu ilala lamarie makkere-kere benena Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nappue dua balewe taddempa ciccinna benena nattikka nappa tama lajjarina nappa nagilingi lakkenna Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Makkeda lakkenna maneng kallisu ciccinna passalawa iye. Barakka'na salawai, Bu. Iwattunna yaddempara ciccinna tama saloe, engka bale loppo manrei, ternyata yolo engka koro pabbalu balewe mammeng mappekang. Iyanaro nala nabalu ko ibue allisu ciccinna barakka'na salawai. Tapi ku bapa-bapa taddempangi kabaraja, muparattega baja. Insyaallah lenya taru tu ciccinna beneta. Ini Bapak Ibu sekalian, dalam artian dalam iya caritae, degaga to malasa salawat, narekko to massalawat lo Nabitta. Pak Bu, ada beberapa nabi dan rasul itu melo mancaji umma'na Nabitta. Nakkadana Nabi Musa, "Eh, Puang, mekka siruntu sibawa idi, mekka mitaki." Nakkadana Puang Allah Ta'ala, "Ya Musa, liwa eganna penghalangku antara aku dengan hambaku. Nanti kubuka ini penghalangku, ya Musa, ketika hadir Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta dengan umatnya, lo buka ini penghalangku." Maka Nabi Musa di saat itu berteriak dan mengatakan, "Kalau seperti itu, jadikan saya umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bukankah dalam satu kitab, Bapak Ibu, yang dikarang Al Ibnu Hajar Al Asqalani, iyaro Nabi Adam alaihissalam engka nengka nafuada makkeda, "Eh Fuang, iri wettu ciddimi atassalakku." Ciddimi tu atassalanna Nabi Adam dalam riwayat. Nakkadana Fuang Allahu Ta'ala, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Aja mudeferi tu pohongnge Adam. Tapi Adam de'na deferi, bahkan nanri sibawa benena iyaro buana pohongnge. Magi na kira-kira Nabi Adam naddeperi iyaro pohongnge? De'gaga pabbici'na kecuali pabbici pole ri benena. Nasaba benena de' napaja mannanna. Jadi ku ibu-ibu pannannarang wajar, apa-apona memangi Hawa. Pa iyatu ku makkedaki Hawa, tabbukka patu sumpangngi, coba gare Hawa. De'gaga ibu-ibu makkeda Hawa. Jadi ku ibu-ibu mannanna, akkeda bannaki Hawa. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Nabi Adam, Bapak Ibu, makkeda Nabi Adam, "Eh Puang, ciddimi atassalakku, ciddimi dosaku, mupassuka pole saliweng suruga, mupallojo-lojoka siba beneku, mupassaraka siba beneku. Waccenneri lino Puang, allisu mana kota Makkah, nappa muaddampangi dosaku." Yakku umma'na Nabi Muhammad, madosa ko Wajo, okko Wajo metoba, de'ni passara benena, de'ni pallojo-lojo, de'na lo Makkah, namoni ko Wajo toba, maka akan diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Nabi Adam, Pak, jokka mani lo Makkah, nappa diterima tobatna ri Puang Allahu Ta'ala. Naekia natambai doana Nabi Adam, Pak, Bu, yang sering disampaikan oleh para muballigh, para penceramah dalam istighfar Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa in taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tapi Nabi Adam menambah doanya, "Ya Rabbi, haqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi keagungan, demi kehormatan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, maka ampunilah dosaku." Nakkeda Puang Allahu Ta'ala, "Magi namutappu asenna Muhammad na degaga pi taunna?" Iwettu cengakku, eh Puang, terroki ko yolona onrotta. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya yakin makkeda iya Muhammad makhluk salama. Nasaba engka asatta Puang, engka tu asanna Muhammadar Rasulullah. Maka ayat yang dibacakan oleh gurutta tadi, Bapak Ibu sekalian, Al Ustaz Mustari Mubarak, bahwasanya degaga akkacioreng kaminang sukku meyya cinrolai ko lino kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakku meki salama, Pak, Bu, acciori salamae. Degaga kaminang salama napancaji Puang Allah Ta'ala kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dulu itu, pada masa Rasulullah tidak ada maulid seperti yang diadakan malam ini. Tapi ketika sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, mengapa setiap hari Senin engkau berpuasa?" Nabi menjawab, "Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya." Mappuasaka ri esso Senin, karena hari Senin saya dilahirkan dan hari itu saya diturunkan Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mammaulu mutotu Nabitta, naperingati muto hari lahirnya, cuma berbeda dengan cara yang kita lakukan, Bapak Ibu sekalian. Makkeda magi de na mammaulu Nabitta pada masa sahabat, aga nala mammaulu sahabat e? Natuli suruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga nala mammaulu sahabat e, Bapak Ibu sekalian? Natuli nacciori, bahkan menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Bapak Ibu sekalian. Yang selanjutnya, de'gaga me iyaccinrolai, Bapak Ibu, nekia melo ifalisu ri lalenna iye wennie, kecuali sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifat yang pertamanya, iyatu Nabitta maladda mappasituju, nekia de'na mangoa. Iyatu Nabitta maladda mappasituju, de'na mangoa. Apalagi kenisseng Nabitta makkeda tannia anunna, de memang napame najeppu. Yaku purani yaleng makkeda iyana anunna, iyana tu. Jadi ko engka na pura yalekki, na mabiccu-biccu, aja na musampeangngi. Nappa sijillo-jillo, niga anu iye. Ini fa mohon maaf, lainnya tu barakkana. Malik Muzaffar Abu Said adalah yang mendirikan maulid pertama. Dan caranya bermaulid Malik Muzaffar Abu Said ini, naundangi masyarakat e, naggerekangi bembe, nappa nabacangeng sejarahna Nabitta. Cuma tidak terkondusif pada saat itu. Ikutanai masyarakat e makkeda, aga misseng. Fa iyatu ku to marengkalinga ceramah minimal 6 jang, nattama ku laleng. Nakkeda, aga mingngerang wettummu lo mammaulu? Kebanyakan masyarakat makkeda, liwe' lunra'na bembe'e. Engka tu tau, Pak, ikutane makkeda siaga tello mupole wettunna tau lalo. Nakkeda arua. Ningareng apa ilaleng otakna tuli tello. Saya tanya dulu ibu-ibu, tega maloppo, Bu, tello manu'e atau masigie? Ha? Tega maloppo, tello manu'e atau masigie? Maloppoi masigie. Tapi alaki gare tello manu dua, tafaddekke ko matetta. Tega maloppo, tello manu atau masigie? Tello manu'e, magai maddekke ko matatta. Pekko pale carana supaya ite makkeda maloppo pale masigie dibandingkan tello manu'e? Pakesa-kesa tello manu'e yolona matatta ekke lima, iyaro yaseng lima, sempajang lima wattu. Aja iyapa namu mempakesa tello manu'e yolona matatta, iya kuto me'lo mammaulu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mau ma, Bapak Ibu. Jadi yang pertama, degaga me ipalisu kecuali sipa'na Nabitta. Dena mangoa Nabitta. Mappasituju Nabitta. Coba gare ilala watakkaleta, Pak Bu e. Ilala watakkaleta engka agaga de name mappasituju, engka to agaga mappasituju. Iya dua limatta pa mappasituju tu. Ite gare kuto jokka. Alliolo kanangnge, allamonri kirie. Alliolo kirie, allamonri kanangnge. Akkua tofa ajewe. Alliolo kanangnge, allamonri kirie. Bennengnge de name mappasituju, alliolo manengngi dua. Pekkoni carata lo mammaulu, luppa-luppa pada pampirre. Kemape na luppa-luppa iyaro, makkeda de name mappasituju. Tapi Bapak Ibu sekalian, Nabitta mappasituju. Ipanre Nabitta ko bolana pamanna, siada sibawa Ali bin Abi Thalib. Luppai limanna Nabitta majjeppu, alluppa topa limanna Ali. Sitoppo limanna, niso masiga limanna Nabitta. Apa Nabitta mappasituju. Nisseng Nabitta makkeda, ipatuju punna bolae, Bapak Ibu sekalian. Ikke appa nammanre sibawa Pak Haji Ruslan, Pak, ko bolana. Iya ku iyaro najeppu, iya toro kujeppu. Iya ku najeppu, iyaro toro kujeppu. Nasaba punna bola mappasituju, Pak. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam barasanji mengatakan, sukku garattana, sukku pisikna, sisukkukan sipa'na. Niga anak iyaro, kada anakna yanu, liwa garattana tapi maja sifa'na. Wah, pada saat dikugandu pole oloki. Niga anak iyaro, anakna yanu, we cantik patappana, sicantika sifa'na. Itulah yang dimiliki oleh Rasulullah. Tapi kume mupappadai Nabitta, Pak, sisuruki tu to Wajo'e, sisuruki. Iyatu Nabitta, Pak Bu, megangngi yaccinrolai dibanding ifappadai. Contoh, sempajang tahajudna Nabitta liwa ettana. Ada ibu-ibu majelis taklim tanya saya, Pak, di Kabupaten Pinrang. Nakkadana, "Ustaz," makkadaka, "Magasi, Bu?" "Ustaz, liwa je kasi watanna sempajang sunna duae, Ustaz, apa tengnga benni, Pak?" Kada latikko napasisapi ni. Makkadaka, "Aga pale magampang, Bu?" Tappa mi cawa-cawa cabberu, nakkada, "Anu, Ustaz, sempajang tahajud e, apa elemo." Kada kasi sapi sotta. Ku tahajud tengnga benni dua ele. Nakkada, "Bau, berarti selama ini, Ustaz, tuli tassapi ni tu niaku." Kaka dettofa nakennaki hukum, apa depa missengngi. Tapi kumissenni furaki fudakki na umpasapi mofi, nakennani hukum. Ampai tu kuloki marengkalinga carama, Bu, aja namegangi tinrota na to marengkalinga. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi sempajang tahajudna Nabitta liwa ettana. Degaga tau to Wajo, Pak, to Sengkang mulle pappada sempajang tahajudna Nabitta. Matinro benena Nabitta, massempajang mopi Nabitta, matinro benena Nabitta, massempajang mopi Nabitta. Tapi ku to moto matu massempajang tahajud, dua rakaat, appa rakaat, iyanaro yaseng de naipappadai, tapi yaccinrolai, Bapak Ibu sekalian. Contoh-contoh. Ku makkeda Pak Haji Ruslan, "Ustaz, iya matu ku puraki maccerama, pappadaika massu pole saliweng masigi." Iya ku luppa-luppai Pak Haji Ruslan, luppa-luppa to amonrinna. Apa makkeda pappadaika? Iya mi ku makkeda Pak Haji Ruslan, "Ustaz, iya matu ku massuki pole saliweng masigi, accinrolaika." Iya ku luppa-luppa Pak Haji Ruslan, aja na ku luppa-luppa, yang pasti na maccinrolaka monrinna. Katoni tu idi Bapak Ibu, sisuruki ku mai pappada sisa Nabitta. Nabi sukku tappana, sukku sipana. Bahkan Bapak Ibu sekalian, Nabi de sise panangka natuna-tunai padanna rupa tau, walaupun itu di luar dari Islam. Iyanatu nakkeda laleng akorangnge, "Wala tamshi fil ardi maraha," aja lalo mupajokke watakkalemu yase'na lino dalam keadaan mabangka dan sombong. Iyaro yaseng tau mabangka, tania to pajaba de najampangi rakyatna, to sogi de najampangi to kasi-asie, tapi tau kaminang mabangka tuo ko lino, yalengngi nappasa mallisu-lisu yawana enge'na, tapi de nangka napasuju tappana lao ri Puang Allahu Ta'ala. De'ga jenni yusse baja sangngede, Pak Bu. Yakku ilemma'ni ri kibburu, de'gaga cipiki, de'gaga paluang onroanna kecuali tanah, Bapak Ibu sekalian. De'gaga maladde yargai lalenna watakkaleta kecuali ulutta, Bapak Ibu. Ibu-ibu melli bedda, de'gaga mena leco kecuali tappana. Bapak-bapak, Bapak Ibu sekalian, yakku me'lo bottingnge de'gaga maladde napakanjaki kecuali tappana yolona cammingnge. Iya maladde yargai. Iya ku takkaboroki padatta, di mabbonga-bongaki padatta ibu-ibu. Nassampai punggunta, Bu. De to tersinggung. Tapi namoni mabbonga-bongaki, nakulunna to mulappasangi pallappa, maja to nasadding. Maladde yargai. Okkoni pa maladde hargaie. Na iyana onrone ilecoe, yallia badda, yallia gencu, yallia cilla. Tapi aja semua tersinggung, Bu. Yakku ibu-ibu maggencung wajar, onrona memang. Iya mitu nasala ku stase maggencung. Cocok, Bu? Cocok, Bu? Kutanyaki, Bu, butuhki pangelli badda, Bu? Butuhki pangelli gencung? Butuhki pangelli cilla? Ah, engkalinga kelok-kelokku pale. Nigi ibu-ibu liwa ompe'na cilla'na, iyanatu ibu-ibu pakkojang-kojang. Basso lalo, basso nalli, some lalo, some nalli, durian lalo, durian nalli, badike lalo, badike nalli, buroncong lalo, buroncong nalli, surabe lalo, surabe nalli. Purani mattigerro ekke dua nakabbi mopi es tontongeng. Nigi tosi ibu-ibu liwa ceddena cillana, iyanatu ibu-ibu kaminang masekke. Aja simusi bici-bici, nakkeda iyana pale namasekke panitiana, patacceddemi cillana, aja si. Nigi tosi ibu-ibu liwa ompe'na gencunna lo mammaulu de tu nulle micawae. Ikutanai niga musibawa Pung Aji, eggikku. Aga pale mola ogong-ogong. Dena nulle parapai. Iyana maladde hargai pae. Tapi passangkai maladdana muhargai, nakumateki baja sangadie, anno'ni gurutta pui mayawa goro'na kibburue, appalai ulutta, nappasilanra sibawa tanae. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Agora tanae makkeda, "Oh Puang, kualani tawaku." Aga nameng mabbangkang? Aga nameng mubanggakan? Pak, itu cacing, aga bahasa Ogi'na cacing ikoe? Alati. Ada di Sidrap saya pernah tempat itu, kampungnya Petua Bugis. Nakkadaka aga bahasa Ogi'na koe alati, nakkada kalindoro. Ada, oh, beda memang. Iyaro alatie, iya waena tu tane monro. Assu-assu ni lejja tanae, assu-assu lejja onronna alatie. Na iyapa tu namaladde muhargai alati ku mekko mammeng. Iko degaga dandoang muruntu tappa alati simualeng patama ilaleng pekammu, maddempareng tama salo, aggora alati makkeda, "Oh Puang, nappue dua kasie." Tapi ko de nassempajang, alengnga matu kesempatan, iya to pue dua ilaleng kiburue. Engkalingiro magalai mappekang. De kupettekki mammeng mappekang, silakan. Tapi engka matu nengka, Pak, sederajat onrotta, silempu onrotta alatie. Tapi ada manusia nantinya, Bapak Ibu, degaga olokolo binatang yang masuk dalam lubang kuburnya. Siapa mereka? Adalah mereka yang taat beribadah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu ampai kemarin malam saya sampaikan, Pak, di masjid, masjid Bapak Al-Mukmin. Saya sampaikan di sana. Aga je muattuang, cahaya aga je mupake massulo. Okko Wajo e, maddangkang, cahaya aga mupake massulo ko Wajo makkantoro, cahaya aga mupake massulo ko Wajo maggalung. Nakkadana paggalungnge cahayana iya matarie, nakkadana pattimbangnge cahayana iya bulangnge, pappangempangnge, pattikka balewe, okko Danau Tempe. Nakkadana topa pakkantoroe cahayana iya lampue. Iya ku iyaro tellu cahaya muandalkan, Pak. Na de mupaccio cahaya Nabitta, cakkalupaki tu. Apa nengka? Engka paggalung, liwa suana cahayana matarie, massulo no galunna. Tapi engka mopa paggalung, de nisseng bedakangngi pitaunna, nekke pitaunna tauwe. Engka pattikka bale, Pak, coro pabulangnge no ko danauwe, tapi engka mopa kasi pattikka bale de nisseng bedakangngi lanrana, nekke lanrana tauwe. Engka pakkantoro, sua pagero, lampue, massulo no mejanna, tapi engka mopa pakkantoro de nisseng bedakangngi tanda tanganna, nekke tanda tanganna tauwe. Jadi aga pale mai ipake massulo nur ilahi mancaji nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu mai passulo. Iyanatu nakkada-kada, nakelong-kelong ibu-ibu majelis taklim e. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fau nuri. Nyamanna tu cappa'na mamba nuri. Ulangi, Bu. Anta syamsun, anta nu. Makanja tu, Bu, iya kulliki bolata massalawa-salawa mele. Misalnya massalawa-salawa ki, Bu, toh, mappecci-pecci bo, masserri-serri bolaki. Salatullah, salamullah. Nangkalinga lakketta nalulu-lulu motorona, nalanjut lakketta. Ala Taha Rasulillah. Nangkalinga si anata, nakali massalawa ambo, salatullah, salamullah. Nangkalinga si manittutta, makali massalawa matuaku, ala Yasin Habibillah. Nangkalinga nene'e, tappa menre yase mejangnge makkada, semuanya salatullah, salamullah, ala Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya, setengah ni 10. Yang paling terakhir, Bapak Ibu sekalian, karena malam ini, Pak, saya tidak bermalam lagi, langsung lanjut ke Pinrang, Bapak Ibu sekalian. Yang paling terakhir yang saya sampaikan kepada kita, Bapak Ibu, bahwasanya iya maladde'e napoji Nabitta, Bapak Ibu sekalian, iyanaro maladde ilellung. Nabitta de napaja lele tampaengngi sempajangnge. Aja natuli iyatu melo mupatamai laleng akkalatta makkada, namoja tu de nassempajang tauwe pui mangku makanja mui sifa'e, na degaga kalakanja sifa'na Nabitta, Nabitta pussu linrona, pussu kaci-kacina, pussu uttuna. Yakku meki mabbila kanja sifa. Yakku meki mabbila matanre jabatan, na de memang sempajang, engkaga pale kala tanre jabatanna Nabitta. Akkadaki presiden, yase'pi presidengngi Nabitta. Ini Bapak Ibu sekalian. Nabi, Bapak Ibu, maladde napoji. Termasuk maladde napoji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napatuwoi iyaro ritellae anak yatim piatu. Napatuwoi pangngapala Korangnge, naperhatikangngi Akorangnge. Yang saya sampaikan kemarin malam makkadakae, aja lalo tacerebengi kasitu anak yatim piatue. Nabitta, Bapak Ibu sekalian, tetti wae matanna ku siolongi anak yatim piatue, bahkan makkada Nabitta, tau menre'e tana Makkah, lisu tana Makkah, mabarur ajinna, tama suruga. Tapi makkada Nabitta, iya ku engka tau peduli lori anak yatim piatue, namo de nalengi doi, nassappuru bang ulunna menre, nappa nillau doangang lori decengnge. Akkada Nabitta, iyanatu tau tama ilaleng suruga, de nattama bang suruga, tapi sideppeka matu ilaleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Maka inilah kepedulian ta, Bapak Ibu sekalian. Dan mudah-mudahan bukan hanya kita aktif dalam majelis taklim, bukan hanya mempercantik masjid kita, tapi yang mesti juga diperhatikan di sekitar kita, Bapak Ibu sekalian. Engka tu tau kasi, ammanreki canggoreng, ya dempara koli'na, de tetissengi makkada engka tu tau pattarima itu koli'na canggorengnge, iyanatu koli'na canggorengnge kasi nanre hadibulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tu tau, Bapak Ibu sekalian, engka tu anana, anniasso de napaja messe kasi nyawana, nasaba masih butuh kasih sayang seorang ibu dan ayah, masih butuh kasih sayang keluarga. Tapi degaga nakasi nappunna dibulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Nabi mabiccu mopi namate nakasi indona? Bagaimana yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi tidak pernah putus asa untuk terus menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Maka sebagian terakhir yang saya sampaikan kepada kita, iyaro wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettu melo'na nijempu ko malaikat Israil, malaikat maut. Maka malaikat Israil berwujud seperti manusia, attottongi yolona pintunna Nabitta, massu Fatimah, dan Fatimah mengatakan, "Ayahku de nawedding siruntu sibawa tamue, karena ayahku dalam keadaan sakit." Maka Rasulullah berteriak dari dalam, aga nafuada Nabitta, "Ya Fatimah, anakku, iyaro tottong yolona pintue anakku, iyanatu matu passarangngi benena niekkia lakkenna, passarangngi ayah dengan anaknya, passarangngi ibu dengan anaknya. Yang berdiri di hadapan, wahai anakku, itulah yang memisahkan nantinya segala nikmat yang ada di dunia. Izinkan masuk, wahai anakku." Ri wettu tamana na malaikat Israil, tetti wae matanna Fatimah, anakna Nabitta. Apa nisseng? Makkada sebentar lagi Rasulullah akan meninggalkan dunia ini. Ri wettu tudanna malaikat Israil tidak langsung mencabut nyawa Rasulullah. Nikka makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, apakah engkau cinta dunia?" Maka Rasulullah mengatakan, "Saya lebih cinta Allah dibandingkan dengan dunia." Kalau seperti itu, maka hari ini kami akan melaksanakan tugas kami yang diperintahkan oleh Allah, mencabut nyawamu. Pak, Bu, manusia pilihan Allah, manusia kekasih Allah, manusia yang sudah dijamin masuk surga. Engkani asenna ilaleng suruga, engkani Bapak Ibu sekalian onronna ilaleng suruga. Tapi ri wettu madanna, ia pun merasakan yang namanya sakit. Semakin dicabut nyawa Rasulullah, Rasulullah mengatakan, "Ah," Rasulullah mengatakan, "Ah, ya Jibril, ya Israil, ya Ali, beginikah sakitnya? Makkuaga peddi'na iritellae maneng?" Maka Israil menjawab, "Begitu, ya Rasulullah." Maka Rasulullah mengangkat tangannya dan mengatakan, "Ya Allah, begitu dahsyatnya, begitu sakitnya sakratul mautmu, timpakan kepada seluruh badanku, jangan timpakan kepada seluruh badannya umatku, karena umatku tidak sanggup, ya Allah." Magani, seandainya Nabitta de'na millau doang, Pak, pekkoni peddi'na irasakan yang namanya sakratul maut, Bapak Ibu sekalian. Dan ketika pada saat itu Rasulullah meninggal dunia, dan di saat itu, Pak, Umar bin Khattab diberikan habar makkada mate Nabitta. Nala pedanna Umar bin Khattab napaccennei, makkada niga makkada mate Nabitta, maka saya akan tebas lehernya, mesti saya akan bunuh. Begitu Umar cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hanya ada satu manusia, Pak, yang sudah meninggalkan dunia ini, tapi sampai malam ini seakan-akan tidak mati, karena setiap tahun kita selalu memperingati hari lahirnya, yaitu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Habiballah. Ya Allah, ya Rasulullah, degaga akkattata sipulu-pulu ri lalenna iwennie. Karena kami cinta kepada Rasulullah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang cinta, ya Allah. Maka hari ini kami mengagung-agungkanmu, ya Allah. Kami memujimu, ya Allah. Dan kami berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan tadi oleh panitia, marilah kita sama-sama, Bapak Ibu, berdoa pada malam ini. Kita menutup acara kita ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu sekalian, saya lebih banyak bahasa Bugiskan dibandingkan bahasa Arabkan, supaya kita sama-sama khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita berdoa, Bapak Ibu. Alhamdulillah, matennammo. Engka tu masigi napaki kada berdoa, oh, memang ni, melo manenni nala tawana. Ibu, kamana na tawata? Niga pale tawa iyaro mega over? Tawana ustaz e. Oh, ustaz e. Alhamdulillah. Mari kita berdoa, Bu, kita khusyuk. Kita istighfar dulu, Bapak Ibu. Aja gammeng kata ono marengkalinga ceramah, kita lalai dan lupa kepada Allah, makere-kere nyawata, sehingga kita lupa kepada Allah. Aja gammeng kata marengkalinga ceramah ronang, sehingga kita ketawa, terbahak-bahak, sehingga kita lalai dan lupa kepada Allah, sehingga palennyani barakkae, tuli keke mani matteru-teru tauwe, nekia setang mani isempeka marengkalinga ceramah. Maka mari kita, Bapak Ibu sekalian, berdoa kepada Allah, dan sebelum berdoa kita beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin, amin, ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. E Puakku marajae, ri lalenna ye wennie Puang, kamanani umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma maddimonrie, umma de nengka nasiruntu Nabitta, umma yang tidak hidup pada zaman Rasulullah, umma de nengka tottuda sideppe'na Nabitta. Tapi kami umat yang cinta dan rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. E Puakku marajae, degaga kebahagiaan yang kami alami nanti di hari kemudian-Mu, ya Allah. Ketika Engkau mempertemukan kami dengan kekasih-Mu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Degaga kebahagiaan yang kami alami, ya Allah. Pertemukanlah kami dengan kekasih-Mu, ya Allah. Pertemukanlah kami dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Ya Allah, muliakanlah agama Islam, ya Allah. Muliakanlah orang Islam, ya Allah. Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Indonesia, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolonglah kaum muslimin wal muslimat, ya Allah, di Indonesia, di negara kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, amankanlah negara kami, ya Allah. Amankanlah negara kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkanlah dari bala bencana Kabupaten Wajo, ya Allah. Jauhkan dari bencana-Mu, ya Allah. Jauhkan kami dari perpecahan-Mu, ya Allah. Jauhkan kami dari perpecahan-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, tapatabbollo-bolloangngi barakkae tama Kabupaten Wajo, tapatabbollo-bolloangngi pammaseta Puang, tapabbollo-bolloangngi hidayata Puang. Iya pale iya kui lalanna iye masigie, engka pura sipekka-pekka, engka pura sisala-sala, aja tamessu pole ri masigie, Pak Bu. Tale limanna tammauwi, tale limanna siaddampangekki lao ri decengnge. Pak Bu, Ibu, taddampangi toka kasi maraja, narekko lisuki matu bolata, natuo mopi indota, Pak Bu, aja lalo kasi mugarra-garrai kasi indota, aja lalo nasakkarupa kasi mupodangngi kasi indota, iyanatu makkunrai kasi ipatabbollo-bollo darana, wettutta najaji okko lino, makkuatotu ritalla ambo, iyanatu oroane, nabbe assiri nassapparakki dalle allala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallahi musta'an wa tiklan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.